strong. Yeah. Ooh, I fall apart. Down to my core. Ooh. Yeah. Ooh, I fall apart. Down to my core. Ooh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Imraatul Aulia, pengajar fisika di salah satu SMA swasta yang ada di Kota Kediri, tepatnya di SMA Arisalah, Kota Kediri. Baiklah, pada kesempatan kali ini saya akan memberikan video sosialisasi tentang program Guru Belajar Seri AKM. Saya telah mengimbaskan program Guru Belajar Seri AKM kepada teman-teman sejawat saya yang ada di SMA Arisalah Kota Kediri. Pada video yang saya buat kali ini, yang pertama berisi materi tentang apa saja yang saya peroleh dari program Guru Belajar Seri AKM. Yang kedua, bagaimana cara mendaftar program Guru Belajar Seri AKM. Dan yang ketiga, foto-foto ketika saya telah melakukan sosialisasi di SMA Arisalah Kota Kediri. Baiklah, berikut videonya. Berikut pengibasan program BIMTEK Guru Belajar Seri Asesmen Kompetensi Minimum di SMA Arisalah Kota Kediri. Program BIMTEK Guru Belajar Seri Asesmen Kompetensi Minimum diadakan oleh Kemendikbud dan diikuti oleh semua guru secara online dan dapat mengikuti pembelajaran secara mandiri. Bagaimana cara mengikuti program ini? Yang pertama, membuka laman aplikasi SIM PKB yang telah terhubung dengan info GTK. Yang kedua, pilih guru belajar, kemudian masuk atau login menggunakan user ID, nomor UKG, dan password. Nomor UKG dan password diperoleh dari Ketua MGMP pada masing-masing kota. Langkah yang ketiga, pilih guru belajar seri asesmen kompetensi minimum. Dan langkah yang keempat, daftar program belajar sesuai dengan jadwal yang ada. Kegiatan mandiri ini dilaksanakan selama 5 hari. Teknis pelaksanaan guru belajar. Yang pertama, pendaftaran. Ikut angkatan yang tertera pada laman guru belajar. Ikuti jadwal yang sekiranya kita memiliki waktu longgar. Yang kedua, BIMTEK dilaksanakan selama 5 hari secara online. Di akhir program terdapat tes. Yang ketiga, mampu menyelesaikan program lebih besar dari 70% dan mengikuti tes dengan nilai lebih besar dari 70. Apabila tidak memenuhi, dapat mengulangi dengan mengikuti angkatan berikutnya. Yang terakhir, pengibasan program BIMTEK Guru Belajar Seri AKM berupa video yang kemudian diupload serta mendapat sertifikat 32 jam pelajaran. Latar belakang asesmen nasional. Yang pertama, hasil PISA tahun 2018 di Indonesia, kompetensi literasi kurang dari 70%, kompetensi matematika kurang dari 71%, kompetensi keterampilan sains kurang dari 60%. Selanjutnya, skor PISA stagnan dalam 10-15 tahun. Evaluasi UN atau ujian nasional. Selama ini ujian nasional hanya mengukur kemampuan kognitif. Selanjutnya, kurang dimanfaatkan untuk memperbaiki pembelajaran dan kurang optimal sebagai alat evaluasi mutu pendidikan yang ada di Indonesia. Manfaat asesmen nasional. Yang pertama, merupakan potret kualitas pembelajaran di sekolah atau daerah yang ada di Indonesia. Yang kedua, sebagai umpan balik peningkatan kualitas pembelajaran yang ada di sekolah atau di daerah. Yang ketiga, sebagai dasar untuk penyusunan peningkatan kualitas pembelajaran di sekolah atau daerah yang ada di Indonesia.
Beberapa hal penting tentang asesmen nasional. Yang pertama, asesmen nasional bukan pengganti ujian nasional, namun bertujuan meningkatkan mutu kualitas pendidikan. Yang kedua, asesmen nasional diikuti beberapa sampel siswa, guru yang ada di sekolah, dan kepala sekolah. Yang ketiga, asesmen nasional terdiri atas AKM atau asesmen kompetensi minimum, survei karakter, dan survei lingkungan belajar. Untuk asesmen kompetensi minimum mengukur kompetensi literasi dan numerasi. Perbedaan antara asesmen nasional dengan ujian nasional. Yang pertama, tujuan asesmen nasional yaitu mengevaluasi mutu terkait sistem satuan pendidikan. Sedangkan tujuan ujian nasional mengevaluasi capaian individu belajar siswa. Jenjang penilaian level siswa untuk asesmen nasional adalah SD, SMP, SMA, SMK, dan jenjang kesetaraan. Kelas yang mengikuti asesmen nasional adalah kelas 5, 8, dan 11. Untuk ujian nasional yang mengikuti SMP, SMA, SMK, dan jenjang kesetaraan diikuti oleh kelas 9 dan kelas 12. Asesmen nasional subjeknya dipilih secara acak, sedangkan ujian nasional subjeknya adalah semua siswa. Model soal untuk asesmen nasional adalah pilihan ganda kompleks, menjodohkan, isian, uraian. Sedangkan model soal ujian nasional adalah pilihan ganda dan beberapa soal isian untuk mapel matematika. Sasaran penilaian asesmen nasional adalah kompetensi literasi, numerasi, karakter, serta kualitas dan iklim satuan pendidikan yang mendukung pembelajaran, sedangkan ujian nasional hanya penguasaan terhadap mata pelajaran. Untuk metode penilaian, asesmen nasional menggunakan MSAT atau Computerized Multi-Stage Adaptive Testing, sedangkan ujian nasional CBT atau PBT. Beberapa hal yang dipelajari pada program Guru Belajar seri AKM. Yang pertama, konsep asesmen nasional untuk peningkatan kualitas pembelajaran. Yang kedua, teknis pelaksanaan asesmen nasional. Yang ketiga, contoh butir soal literasi dan numerasi. Dan yang keempat, tindak lanjut laporan hasil asesmen kompetensi minimum. Untuk contoh soal dan indikator soal dapat dipelajari dan dilihat pada portal pusmenjar.kemendikbud.go.id/AKM. Contoh indikator soal iterasi untuk kelas 11 dan kelas 12, di mana level pembelajarannya adalah level 6. Yang pertama, menemukan informasi, memahami, mengevaluasi, dan merefleksi, dan masih banyak lagi indikator yang lain. Tindak lanjut hasil AKM adalah yang pertama, perlu intervensi dasar, cakap, dan mahir. Perlu intervensi dasar, cakap, dan mahir nanti digunakan oleh sekolah sebagai tindak lanjut perbaikan program pembelajaran yang ada pada kelas tersebut pada jenjang berikutnya. Demikian penjelasan dari saya. Selanjutnya adalah video bagaimana cara mendaftar program guru seri AKM. Baiklah, berikut video penjelasan bagaimana cara mendaftar program Guru Belajar seri AKM. Pertama, kita bisa menemukannya menggunakan browser Google atau mungkin menggunakan Opera Mini atau menggunakan Chrome. Di sini saya menggunakan Google. Kita pilih Google. Selanjutnya kita ketik program guru. Nah, ini kita ketik program guru, sudah muncul ada beberapa pilihan. Saya pilih program Guru Belajar seri AKM. Oke, selanjutnya saya pilih yang bagian atas.
Ditunggu sebentar. Nah, nanti tampilannya seperti ini. Beranda Guru Belajar seri asesmen kompetensi. Kita geser ke bawah, isinya apa saja, penjelasan tentang apa itu program Guru Belajar seri AKM, kemudian beberapa video tentang pengimbasan, kemudian tujuan dari belajar program ini. Nah, siapa saja yang bisa mengikuti program ini? Nah, program ini nanti ada 2 tahap, yaitu tahap pertama BIMTEK dan tahap kedua pengimbasan. Untuk tahap pertama, pesertanya adalah guru, kepala sekolah, pengawas, SD, SMP, SMA, SMK, atau mungkin SDLB, SMPLB, dan SMALB, dan PKBM sederajat. Langkah selanjutnya adalah kita melakukan pengimbasan. Pesertanya bisa guru, kepala sekolah, pengawas SD, SMP, SMK, guru, kepala sekolah, dan SMALB, PKBM sederajat yang telah menyelesaikan tahap 1 dengan nilai minimal 70 dan dilakukan di satuan pendidikan peserta. Ini jadwal pelaksanaannya. Kita bisa mengikuti pelaksanaannya sesuai dengan jadwal yang tertera. Ada 11 angkatan. Kebetulan di sini saya adalah angkatan 6. Selanjutnya pengimbasan dilakukan sejak tanggal 9 hingga 27 Februari. Nah, selanjutnya kita mulai belajar. Kita klik mulai belajar. Kalau Bapak Ibu belum pernah masuk, maka kita masuk dengan nomor UKG. Ini nomor UKG saya beserta password saya. Tinggal login. Jika Bapak Ibu belum memilikinya, maka Bapak Ibu bisa menghubungi Ketua MGMP di kota masing-masing. Nah, ini sudah masuk. Nama saya Imroatul Aulia dengan nomor UKG tersebut. Saya termasuk guru SMA di Kota Kediri. Nah, ini daftar seri yang bisa kita ikuti. Selain seri AKM, ada masa pandemi COVID, pendidikan keterampilan hidup, pendidikan inklusi segera hadir, dan ini yang saya ikuti adalah AKM. Saya klik. Nah, karena saya sudah pernah mendaftar sebelumnya, jadi tampilannya di sini adalah kegiatan pengimbasan yang belum saya lakukan. Jadi saya nanti memasukkan link di tautan ini, link YouTube. Ini adalah ketuntas BIMTEK yang saya ikuti pada angkatan 6 sudah tuntas. Nah, jika Anda belum mengikuti, maka yang tertera di sini adalah jadwal pelaksanaan yang Anda pilih. Bisa mengikuti angkatan yang sesuai dengan kapan Anda longgar.